Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore welcome janang. Tumi social media dekko obol, Chakma Development Foundation of India, CDFI-r je founder Dangu Suhas Chakma ekkan Arunachalor hoyekjono ugure te ekkan legal notice padeye. Jigune tarare, jigun gaonbura noi, hintu tarare tara nije gaonbura holan, ei sanne hoyekjon manjore se notice-an padeye, legal notice, as per social media report ijebe. Tumi bekkune hobor po, 20 tarik January 2023-ot 68 jone, Arunachalottun 68 jone Changmai Dangu Suhas Chakmare ekkan appeal letter likkon, jiyot tara hoyonne te Arunachalo Changma Hajongo affairs-ot je issues age, siyeni te interfere no guri do. Sidiyanot tara subject-ot appeal ligiliyo, subject-ot hintu siyan appeal noi. Je content age bidire jini tara likkon, siyan ole bekkani Dangu Suhas Chakmare tara balokkani arop lageyon, accusation age siyot. Se sidiyanot jiyan tara likkon, siyot Dangu Suhas Chakmare tara Arunachal sorkare Changma Hajonguno against-e je dokkani action lor, ei sini bekkani Dangu Suhas Chakmare responsible hoyon, sini te dusi. Hatte bile state government se action ani nejar. Siyen relocation, deportation ok, te recently je RPC an cancel oye, siyeno tar darai mane cancel guri de sorkare. As if mane state government e aro AAPSU e sini no gore, sini Dangu Suhas Chakmai gocche. Aro sidiyanot tara lekkonne jedokkani aro violation oye, siyen violation oye, siyen COVID-19 o somoyot je Changma Hajongune ration no pedak, siyot je te PMO jiye, siyanot te duj gocche. Te se bara Diban Kathano boundary issue anot siyot do te interfere gocche, siyot tar gorana usit no elo. Dharmapur boundary dispute an, land grabbing case an, te illegal census, se sidiyan oi jabe, jiyan tara likkon, sinit te interfere gorana usit no elo, hitte sinitte Arunachal sorkare Changma Hajongunore bile siber ba sanne action nejar. Te issue an, hodan olode 68 jon manje je sidiyan tara likkon. Te siyen hi, Arunachalor Changma Hajongune duk padon? Hono jone jodi sahajjo gora ele, te Arunachalor Changma Hajongunor hi sanne bebohar gorana usit nahi ba? Te ja hok, mui se sidiyanor je Dangu Suhas Chakmar hi, te tar hi contention age sini mui, tar je Facebook-ot te likke mui siyen tomare degebar sem. Te ta se Facebook post-ot hoyede tumi siyen pori pariba tumiyo. Jiyen arop lagadon, siyeno, je sidiyanot arop lageyon, siyenot tar jiyen hobar age siyen te likke de olode te je, te mane je relocation, jiyen tare arop lagadon, te relocation ba deportation ba illegal census sini tar darai or guri, ei siyanot ta jiyen te likke, ta jobabban olode te mane CDFI ba te relocation an, deportation an te bondo goriye, ba illegal census jiyen sorkare goribar nejiye sini te bondo gocche, NHRC sidu jenei, Prime Minister office-ot jenei, aro even te, aro UN Chart Committee te settun te order nigiliye. Te aro te hotte, aro likke de je RPC an cancel guri de sorkare, siyen address guribatte te NHRC jeye, NHRC siyen ikko address gorer complaint an RPC je cancel oye siyenor. Te aro COVID-19 o somoyot je tare arop lageyon, siyeno ugure yo te hoye je Prime Minister office-o sidu te approach gurinei specific direction nigiliye, jiyeno harone sidu Arunachalo Changma Hajong je gorib dukkegun agon, COVID-19 o somoyot tara ration peyon, subsidized ration. Te aro Modokkonala issue anot te likke de ta NHRC tun ekkan te favorable judgment anni. Dharmapuro case anot, land grabbing case anot te siyot NHRC t approach oye, NHRC jene NHRC e order dine ekkan enquiry gora oye sidu. Se report ano submit oye Dharmapuro issue anot. Te siyanot dole dale ekkuno progress or case an. Te se bara je Diban Kathan boundary issue an age, siyot do NHRC jene te ekkan strong order, gom order, favorable order nigiliye. Te siyan te ta Facebook post-ot te likke. Te je legal notice padiye 13 jon manjore, jiuno nangani mui hoi dibar sem. Dipankar Chakma, Sambasur Chakma, Krishnamoni Chakma, Arunjit Chakma, Amar Bikash Chakma, Udayan Chakma, Purna Sen Chakma, Barun Kumar Chakma, Shanti Mohan Chakma, Dharmapur Part 2-ttun, Sanjit Kumar Chakma, Golokpurottun, Sushil Chakma, Sogamottun, te Lalit Kumar Chakma, Bilas Chandra Chakma, ei legal notice-an ei 13 jonore pada oye. Te legal notice-anot Dangu Suhas Chakma hoyede je tara gaonburo no oye guri, gaonbura no oye guri tara gaonbura holadon, impersonate gotton, te gaonbura ijebe tara sign gocchon. Hitte ami bekkune hobor pei state government-e 1994-ot gaonbura ship elo, je power elo sini state government-e 94-ot hari loye. Te siye legal notice-anot lega elode tara mane se offence, impersonation, je gaonbura no oye guri tara gaonbura holadon, se offence-an tara impersonate gocchon, tara se offence-an gocchon. Gelle barot ami Chakma Reporter-ot ekkan report-ot hoye, jingiri tara sign-an tullon je development activities ba development ham guribatte se sign-an tara tullon noi. Te manuchchune already evidence don, tara hobor no pan guri se sign-un tara hitte loyon, hi harone loyon sen hobor no pan guri already evidence ecche. Te ei siye tara as per se legal notice-an tara forgery-o commit gocchon. Chakma Reporter-e feel gorede je ei sidiyanot tara arop lageyon sini bekkani false, mitte. Bek proof ani, national, bek proof ani, evidence ani National Human Rights Commission, Prime Minister Office, aro UN Chart Committee sidu age. Te siye Chakma Reporter-e feel gorede ei case-anot conviction secure gorana olode just matter of time. Te ekko question an olode je legal notice anot Dangu Suhas Chakma hoye tara ugure criminal case guribo. Te Dangu Suhas Chakma bana 13 jono ugure criminal case an guribo. Jigunore se legal notice an jigunore serve gora oye, 13 jonore. Na agi aro agonne siguno ugure guri. Siyen sebar obo. Te ja hok, jiyen suno jar, iyen ei appeal letter an, jiyen Dangu Suhas Chakmare je sidi lekkon, siyen bile Dainottun ekjone, ekjon harbari ba habideng Dainottun te bile lekke, je ta siyalo buddhi nigilenei hoyekko manjore iye gurinei te Dangu Suhas Chakma loi tar personal differences thei pare ba personal dondo thei pare, se harone te conspiracy gurinei hoyekjon manuchoi iye gurinei sign un tulle singiri guri suno jiye, jare Sota Siyalo hon. Sejot mui iyen hobar sem, iyenor Arunachalor Changma Hajongunor ekkan lesson sigena usit. Asiye bade ba sidi puri no siye bade hono jagat hono din sign gorana usit noi, je content an no bujje bade siyot hi lega age sini verify no gocche guri siyen sign gorana usit noi. Iyen ekkan biret ekkan lesson amar sigena usit Arunachalor Changma Hajongunor. Hitte nolen penal consequences oi pare, se siyan amattun husiar ona usit bekkunor. Te idur hoinei ecche mo ei report tan iyot mui sej gurim, te bekkunore arekkola juju aro patturu turu.